Horas madihita saluna di damang do dainang song namang di video diari kanu salpu partikianon pinay majo songon ruhut ni adat dohot simulasi ni laun marhata sinamot namar pudus saut parjolo pinay majo ahado filosofinya asa ikut di ulahun marhata sinamot ya filosofi ni ulau marhata sinamot morotung pe adong ditiki na marhata raja parhatani parburu do paranak nagsongoni aka sian raja panuturi songon hata namar sitawaran tarikot tu bilangan di sinamot ni si calon guru ni tang naga bisongan pulau ni kapal tiga alai na mangarang-rang otak ni dia mah balgani ruhut-ruhut ni ulau nadat nalaho si ulau non ni pihak paranak do pihak berburu di ulau nucuk do kata na dua-dua molo balga binangana tentu balga main atau nang dekena ima filosofi ni ulau marhata sinamot ia ulau marhata sinamot somal naon di sebagian akahuria adong do di sidi patu acara partepulun alai adong do sebagian huria dan adong acara partepulun tersongon huria katolik molo di katolik dan adong acara partepulun alai di patu pahuria ido tu calon pengantin bawah do buruah ima acara kanonik manang latihan pasutri di Guare jadi ya tersongon huria protestan adong do aka acara partupulan jadi boleh dipatu-patu partupulan dan saya sudah huria adong do aka huria nasuarong nampe protestan dan adong partupulan jadi bolo adong partupulan sipul lo partupulan gereja laos udurma tu bagas ni parburu lahom manglahun marhata sinamot ya ulau marhata sinamot sasitongna tang ulau di alaman tang ulau marataran na bidang alai ulau di jabu dope molo tu pe di alaman manang daka di kidung di wisma di bayan acarai holen alaniaka situasi do kondisi ni bagas ni pihak parburu na urang inganani urang lapas inganani manang alani torok ni jolma namat dohoti ulau ni terlungui di masa nungaingon nungamas say gudang aka punguan dohot aka do masakuta olodo nunga torok jadi gebe sosiet alani torok ni jolma jadi sasitongna bolo dirut ni ada siapa takon ulau marhata sinamot ulau dijabu dope ulau nujuk do nang maratarap na bidang manang ulau di alaman jadi bolo nungulak siang gereja tersongon ma trik manang teknis ni si ulahunon ni aka raja padehata pinamajo songon ulaun di marga A suhut parburu marga B suhut paranak jadi parjolo parhatani parburu do laho mangkorahon asa bongot saluhut
horong ni aka dungat tuguna nang songoni boruna nang songoni dunga sahutana dunga saulauna ale-alena paribanna tarlumubeng saluhut horong ni aka hula-hula dohot aka tulangna. Jadi bolonung di jauh banget tu bagas saluhut diatur ma aka song parhutulana dungi jauh honon ni perhatan parburu ma horong ni pihak paranak naro siang hutana laho manglahon marhata sinam. Jadi bolonung dengan sudah hudul di bayan diatur ka parhudul dan somala bolo tersongo di jabu bolo suhut parburu di jabu bonana mai aka hula-hulana disiapuna dengan sahutana paribanna sabtu lemak nasida ada yang guboruna di hampirangna. Jadi bolo pihak paranak masih ada padu bama do parburu. Jadi bolo di ulam marhata sinabut di pihak ni parburu salut horong ni hula-hulana dong sahutana nang songoni aka paribanna dong sapunguanna bolo tungadong aka punguan tersongon di tanah perserahanon saya digokot di tumpe aka perwakilan alai yang go di pihak paranak narosia kutana sasitong nadang si buadonna manang tugi hononna horongnya ka hula-hulana sai doi olan boda hasuhuton motoras ni calo si panguli nang songonia ka hanggina donga tuguna donga sahutana songo perwakilan nang songoni akaburuna songoni do nabat dohoti di horong ni pihak paranak. Jadi bolo nama muka pakata yo parjul sahali tentu padihatani pihak parburu teknisna tersongnoma simrasina parjulu mai sukunon ni pihak perhatani parburu raja huta manang suang di tan perserahanon ima na dua tani huta manang di wari STM tersongnoma hatana asa uli jaladehet alana bor saya pinai tuji akka ulam marhata sidapa olodo gabi songon na dua di hudu pakata yon dua di manise parjulu di lian perhatani parburu jo asa gabi dong sahutana manise di haroroni tuturna imana nau pamurun sasitongna orang unedo songni gabi olo dua di hudu pakata yon alai asa dubi ringkas penundi raja perhatani parburu di mana iguari parsinaru tersongnoma isarana hata padohan sorman kun sormat dapat saimat mani kudo tuakana dua ni huta nani dapat asatinali buluduri sacokal dua jari hamundo aka na dua ni huta nagabin panuturi na mengajari hami pona hasuton di partikianon dinaro raja nami raja ni huta imana naing pamuron nami margabi di partikianon nalaho manglahun ulam marhata sinamo alani asa dusur hata ajari hamuhan tersongo dia maraja nami jolo dinangnang do asa inunu manang jolo dinunung do asa dinangnang tersongo lima hata paduhan. Jadi sian hata paduhan tinalik buluduri sejokal dua jari hamudona dua tuni hutan naga beraja panuturi do na mengajari hami puna hasuton di partikian
ya artinya hatai astuan di hatai ima songon si surut na duit bani huta do. Jadi suhat ni surut do astuan ni hata pak dohani. Jadi bolon nung dus rohani nasida jolo dinangnang asai nung jolo masih panganon asai sukum manang jolo dinungnung asa dinangnang jolo katai asa ibe asa masih panganon i tergantung dia ka duat me ido asa didok asing duluk asing siapur tu si doha tapat dohani na apalah odol. Jadi bolodos ni rohani parburu doho raja ni utana nang songoni aka pihak para anak bolo jolo masih panganon ipe asa mekatai tentu udah honon nama. Jadi napa tu pak si panganon di ulam merata sinamot na para dihuni suhut para anak do mabuani alai kudang do iya ka alani situasi kalau do ala do tani para anak tu parpuru asa dengan si panganoni di persaudihon gabi pihak parpuru para dihun alai sasitong na i na dibangi do para anak de iko gararon na de. Jadi bolon apa tu pahon si panganoni pihak para anak do ima aka si panganon nalo si parsau di honom na di ulam ni. Jadi dungi tersong nama uduk na musek Roma pihak para anak perjodoh pasahaton tudu ni si panganon tu ya parpuru. Jadi bolon di pasahat si panganon ni tudu si panganon tu sudah dia main asa dihubasi di badalan sudi sadu na akasi panganon dok da si parna tung sipul di pasahat para anak tudu si panganon tentu patu pon di parpuru ma tu pihak ni para anak ima dekesau dekes muduruduf alai bolo dekei dang diupah Holland songolo pamangat dope si patu pauna molo di ulam marhati sinamut ido ruh ni adat siapa takoni didok aka na tua. Jadi bolo nung di pasahat si panganon nung nasi kop sude mardaran kasih panganon do kasih opar tu si betangiang ima pihak para anak do ala para anak do na patu pau sebab tung sipul marsi panganon tentu ditutup manusia di bagasatan yang imatang yang permanganon sumalah sian pangulian uria ma na patu pahok tang yang sipul mangan. Jadi bolonung sipul ditutup do tang yang tentu ulahonon nama udutan nama musek diaka mana ringoti percaparan di nangui pasar para anak tudu si panganon tentu sukunum ni pihak parpuru mai buhado dihami nama sudi tudu si panganon emang boru inna alai Roma pihak para anak madokoni pak ni raja do tepat ni orang anak ni raja do hamu raja nami jala nabi sumar bolong soni di do tentu marsiat tu sampai patu paun di pihak parburu ma songon kota tu pihak para kota dang gudu deken mulak. Jadi amai kota si patu paun si pasaton ni pihak parburu siat tudu si panganon namar sanggulan ima ulu perhampirang panat puli sopa sada soit sada dohot aka pohu manang diguari batisan oma
molo gaur kota si pasahaton ni pihak parburu musek tu pihak paranak. Jadi songot di pihak paranak dia keperceparan pana bulima disuhut doakan nomor pengatubu nomor sanggulam mei di boruna panahui di boruna bagi dua ma udu nomor sanggulan nomor ngingi duduk sahutana akasiat soit ma tu periban nang song ni bola dong dope aka nasi parna bu mei siapu jadi bolo di pihak parburu mabagi sapar tarsong nama alai tang nagabe on patokan habis dia ka percaparan tarsong nama perdalan di percaparan penon di pihak parburu tu aka horong di ulana doa tubuna nangsong aka do nasahutana ada orang so dibagi udah percaparan ala tudu si manganon di kuari mai japar mangitun haso malan tuaka ruhu siada siapa takoni tersongoni ma aston hata asagari di kuari japar mangiut osong mai tu lahulana bolo ulu parsiamun di bola dua mai namar ngingi ima na ditoru na dongingi na tutulang na panahui tu boruna jadi soba mei tu bona tulang na soba mei tu bona niarina sian soit ma patopan na tu tulang mangiuk na sian soit ma tu tulang rorobuk na sian jabar naguk ma aka tu laulana macai sia soit mei do aka tu paribadna nang songoni tu aka tu banglen nuria sia soit ma patopon yang go disuut do aka nomor dua tu sia upasuh ma patopan personi ma perdalan perceparan alai sai gajo objek na parburu ipe itu yang dijalo hata padehata penerion si anak kahorong itu dana do akado masakutana semalam kutinga alana pekutu petar satara itu sudah jadi biasa budi bagi personi nakal perlu percepatan si udah ini pihak perlu jadi belum sipul dibagi percepatan tentu pokon nama pakatayon marhata raja nalahora manise manang manukun tiru situ ni ulau ni alai adorang so di ulau de pemakatai so panla sai jolo di ulau ya parpurudo dia kana martona tubu ima ulau ima nama katai nama sirengketan asa padus tai padus roha isido nagabe raja panukun nalau manukun raja ni naneng pamurona ima pihak parana belum sohana ngemai jadi diteki nalau marsirengketan tutup koni petuer suhma pakatayon di patako ma pakatayon sumala tersongod didok hata paduan jadi ma aku neni horas di tanah mardomat tu asa tapat nado tajumna rini tahi duhuna sadahi tasongod dayo naik nang mergua songod dayo dua didok hata nina dua melotinan di kulit kiling tari dari sibuk-sibuk doholi-holi natabe hita sisa dah subuton akan rarangki na mardomat tu alai kota kasbei isi do hitan nagabe sud isi do petuan sud jala isi do nagabe pada kode ala ni do sorata bolonung di do petuan sud soni tortu takuponi aka patapol ma dungi di padar matu akan mardomat tu bolonung saut
dapat aka dus niroha sahalama katahon nalau gabi raja anukun langsung di pihak para anak tong domar dus niroha lagi nalau gabi raja pangadusi alai bolotu raja dong sahuta tentu hata sangat doi tidak marite hata nina dua saya benon ni padihata ni pihak perburu pihak para itu dong sahuta bolo hatana tersongoma tidak lihat dorong kota-kotana sisa daulau do nomor dong sahuta nape marasing-masing merkana wah raja nami raja ni uta sadu suruh hatta nagabi manise do madukun diaro roding tuturta inna alai ama lusni raja uta somalla aset terbui baju pengmata iya tu mata ni doton mengabis di rohanami hamuma nalau manise raja ni tuturta innon namai jadi bolonung dengan sudi di badar yang kau kasihan orang ni gula-gula tentu jalon ni terhata do akata paneruyun tersong mahata padohana isarana raja nami nalo makataya mi doho raja ni tutur nami imana neng pamuron nami margapi halani asa hot ada dohum tiaka pakadehon nami tuturi hamu ami adong do hata nina do amat do molopol to eme rusang do ya kadauka baru lau kami pamuron muna asa manturi mahamu satu natulang nami do taka orang ni gula-gula jadi porutong kurang adong na orang dobi aka pakadehon nami asa dengga tuturi hamu hami anno raja nami tersong lima panggilan nami pamuron muna non padihata meng itu orang ni gula-gula jadi simulasi cara makatai antara padihata ni berburu dohot paranak gabi raja pangadusi tersong noma isarana asa parjolo ma tadok mau liate tua mata de bata ala totong do hita diring-diring jala di pasu-pasu marhite hahi pasung gabi buhi tatutu marbumu bagas nomor sangat nomor apang nomor jual si gongkong nasa pangisino jalan nunga hutul behi tatutu di lagi tiar matu panggabian tiar mana pak orasa ditepaki mata dikata tuhita salu naku di partikiano amang boruh di naung sipul mangak kita ngabutok mangak kami mangaton idan alas jala sagat kami mangaton juhud nomor saudara jala subuh was nami minum aik si tiu-tiu na pinatu panami na pinatu pamuna tung marsailas situ tudo rohanami raja ni mangboru persaudihun si pangan na pinatu pamuna asang giat matutu si panganon na nauta persaudihun asa pamurna semua itu daging saudara tubuh si pasidak panaili si panya kodi-kodi asa pakoda do itu tu amang boru sai jolo dinang-nang do asa dinung jolo dipangat do yetong asa disukun tidak manuku mahami amang boru di haroro muna di baga seperti kianon do situ ni si panganon na pinatu pamuna naung taparsau dioni asa dia ma lalak na dia onok na jala dia mahatana jala dia mana di do siduk boti mami amang boru tersong lima hata manise sian padihata ni pihak perburu jadi maradus na padihata ni pihak paranak imam margabi mau lihat ma raja nami asa tamadu hita tutu maduk mau lihat tutu hatta bertinggal pasai ala difunggumi do hita saat
partikiano puido hani pas porhasit tongan utanami siapa gas nami madapat kamu na di partikiano jalai pas dohamu dapat tami di partikiano jala mau dati ma di pasar hanami dinang dijakku kamu hani tutur muna naneng pemurut muna margabi tutongan di bagas muna raja nami didok rajai didong butong mangat kamu mangaton ju nomor saudara jala sa sopuasmu minum air sidi dio napi datu pamuna lai raja nami tung takas do dipakai orang nami odik susah dia be raja nami nahui terpat pahami song pasangan pukamuna las marwamu raja nami didok kata nina dua-dua kudang si butong-butong pinar saurion asa doon raja nami di hatan si panganan napi datu panami lapasamu pasana pukamuna asa si titi masih opa kulang-kulang pangarapna walau tu soni beraja nami si panganan nabui terpat pahami lapasana pukamu amat tadi batama tutu namanggohi pasu-pasuna saidu tutu raja nami didok hatan ina dua-dua arti ada bulan nyari si pas ada bulan si sudah bulan hum suku do bulan nyata di naman kumarajai taringo di haroro nami do situ si panganon napi nato panami di bakas partikiano asa dia malak lakna dia unokna dia mahatana jala dia mana didok rajai raja nami hata di si panganon do di haroro nami di bakas partikiano si gabi-gabi do jala si horas-horas si do udi nami raja nami mau lihat mana raja nami ini pihak parpuru perhatian parpuru mau lihat mana raja nami si gabi-gabi jala si horas-horas do atong doon ma amang puru di hatan si panganon napi natu pangunani asa bagot nama harto ma nan dia gatan di rupian horas mahami tutu raja ni tutur muna maparsau dioni tu gada nama dihamu akka amang puru nami do na puru nami napa tu pahal nang songonima amang puru di nang pinasa nami nak teke saur teke si mundur-mundur teke si dio songo lupa mangat tuhan boleh tu songo nibe amang puru teke saur na pinasa nami las marwamu maparsau dioni sadohon amang puru di hatani teke songo lupa mangan na pinasa nami satiti masih hopa gulang-gulang pangarap modutung song nipe nabui terpatu pahami sai kudang ma pinasuna asope amang buru asamar panak kasih mahami sitakas pagabi parklasen asamaraku de itu tu nauli martunga tu nadingkan siaku me tong naudul duru me song namperdalan asa takas de jabu suhat takas de nang jabu bona nungatung takasi tanang maduma ala itu makasatu be nagabi jalama di hata panggabian parho rasani amang bolu tung takas mahamu mar buah-buah sidu poti mahamu bolu tung dido rata di parburu songni tentu marahin sma parana musik pada hatana tersong lemak adusna mau lihat ma raja nami di nomor pada kasih mahamu musik tuhami nalau neng panguruna margabi di partikiano alaya dorang sumaralus do raja nami stakas penggabian parwarasan parjuru madi amale di rohanani ima deke sahur deke si tidio songo lupa mangan nabi natu pamuna tu ngasailas situ tu doranani mapersau diuni raja nami tung di sido gadina di sido nang gadona di sido daina di sido nang ina tabuna asada hunoma raja nami di hatan dekes sahur song lupa mangan napi nasa muna tuhani asabagot nama halto mana dia kata di robian oras mahami naneng pemurun muna margabi nama ngatoni tugada nama dihamu raja ni tutur nami marga napa tu paham asaido tutu raja nami do kata nina tua asa maraku itu tu daudi martonga tu nandingkan siaku mayat tong song na udur misong na
asa takas do itu tujuh purba takas do ujo kola nunga tu takas ita nang maduma ala itu makasa tapi naga bicara mamura di hata panggabian par khorasani raja nami tu takas mahani marbu raja nami tidak rapta uduso nakin yan kota ima anak nami nanain gabi helamuna buruni rajai nanain gabi paruman nami dinaung majar partu purun nabadia siap bagas jorong itu hatta marmiti naposona andia patutu ulaun partu poladi gabi songan ino tingot mai diana kota nagabi naung maroroan nasida jala raja nami adong dokatan ini matua nama dok polo bimuat bergudang tinggal doi biatong bain sige polo magudang iyan ako tinggal mayatong marhot lipe dinong magudang iyan ako nami raja nami siatong ni bagas nami jala tinalahaw ma iyan ako nami tutano perserahani mengadului akas siapa pagadalom hape laos pajupang iyan ako nami do burun rajai dungar sitadan iyan ako tai raja nami laos gabitu akaroha holong di bagas rohana sida didos ni rohaniat iyan ako tai raja nami naing marsakap mana sida iyan ako tai naing marhot ribe ala ni raja nami di partikenong disakapi rohanami ma hari namangi lao pasat ada nagu tuhamu bulan nami dirharo nami di partiken ton raja nami romahami mankun sinamut nimbur raja ima ulau marhata sinamut namar kudus taudo ulau ta di bagasa partiken songonima raja nami sitakas ni panggabian parkorasan songonima hatani pati hatani pihak para anak dung dido songoni maradus mamsek perhatani perbu mau lihat ma tutu amang buru disakapi rohamuna ala neng marhot ribe matutu iana kotai jala disakapi hamu amang buru nami nanaing pasa ada nagu tuhami nanaing bula-bula muna marga atau memang buruh tilas ni rohanami do mai tutu song hata ina dua-dua nunga pitu lili nami pawalu juke nami nunga tung ulini binami marga ala adung hamu nanaing amang buruh nami manggohi hajut-hajutan asa barita ni lapidang doi merdaka burung bira barita ni hamurau do habur juang muna marga pi nunga sar sahat rodi dia asapat gajah mai tutu tupa ni hora anak ni raja do hamu tutu na pisu marroa atau ngamang buru disakapi roha nami dipangiduan nami asapatu paham ma sinamu ni buru nami tuare akan mangiut ima aka songon buhin sinamut nimbu songon buhin sinamut nimburu nami patu pahamu ma bale dohot hauba songon pajayan niburu nami dohot anak muna naneng helana alani tabilang ma sada sinamut ni buru nami amang buru pasatam mamsek eme 700 apang korpo sabara sere ima masdo perak saparangguan lobu dohot hoda nang dohot angka ringgit si tio suara songonima pangidon nami disidamut di buru nami amang buru maliate dung dido pakata di parburu songoni alamung dibilangi sada sinamut buru nami tentu meradus mamsek padehatan ni pihak para anak tersongong ma adusna musek bainon mau lihat ma raja dami dipangi dua munai tu sitong nyan di adat siapa tak kautai alai raja nami tu
donyan pamangan nami nalahu maka tahu pangiduan muna alai dak tuk sisa mondin tangan alai adong do hatanina dua nama dok raja nami dan sudah pudung nang susahku jadi padia dan sudah ada deum ulahonon nah tapi sisa mondin tangan naso sadia asa porik malipik onggang marbabang gabi jala kuras do raja nami parsinamut nautik gabi jala kuras do nang parsinamut udah alani raja nami mangidum hami mangelik marsobat tuamu di pangidum munai nabui terpoto hami song puhi ni sinamut na nang parumen nami sinamut rabu pinunga raja nami jala disakami rohan nami songon mata ni ulauta ditaruh jual ma raja nami songon lima pangidum tam songon lima hata di pihak para anak pada hata ada tu pihak berburu mangilik molo rabu pinungu alai polo si topol do di bisa kapin nasida jala paipe sa sitongna ola mangulahu nama nungat diulahu petik marhusip na batu hata tertumata dilana do nama dia la jual si topol tersongan lima boy ni sinam si burung mulit jadi di pangidun ni pihak perpuri nakin alai bilang itu sada ido naik warna puhi ni sinamut ni buruna sinamut nagu masih tari parma na di pangidun ni padehatan ni perpuru jadi dung maralus songan di parana padehatan maralus ma pihak padehatan di pihak perpuru malete mamang puru di pangidun munai asa itu tutu bolo balga binanga balga duide kena bolo balga sinamut ni buruna pasatu totu balga mainang dekena nalaho si pasatu nami tuhamu amang buru di bangido hamu rapu bidung atong amang buru aturang sohu gabiru debere amang buru di hata pangidome asa jero utak kasihan jo puna asu ton nato rasni nang parumen muna dot akka suhi ni apang lopat nang leka maju partikian asa jolo walapan panutur yodo akka atas sangat jadi songong nima dihita akka damar do matu tarlu mima dihamu dahang do akan boru ngatakas ramat bege hita di pangiduan ni nang ngamong boruta sinam rabu bidung uri nabu ini sinam ni boruta parjodo takas majo tudahang atau rasni nama ini si boru murid olo jadi bang duti nu saya utak kasih majo suhi siapa ngopat nami parjul ba tuhan mudahang si jalo barat tentu nunga dipilit na toras ni si buru muli ise hahana manangan kina na lau kebe si jalo barat polo olo do kebe honam nade dungi utak kasih mamsek tuhamu yang nakut nami ibotoni naneng si buru buli si molohon buru kebicara horas olodo nauli dungi upang itu hami mamsek kata padu turun siak kamu hula-hula nami rajai hula-hula ni pihak perpuru no lima ibotoni suhu buru iman nagabe si jalo petuna otak nyodo horong ni hula-hula jadi odo suja panglopan podo di gabi hodo game jadi upang itu mamsek hata sangat doho marsuara majuhamu borunami helanami jadi podo dong saya suja panglopati ditakasi olo berarti asdan hata padohani gugur pangit pulang di sujak panglopat ngara di sujak panglopat gabi sisa dapat jaluan
do natoras ni si bor muli marhite ringgit si do suara naso mal di pertikian kami batal. Jadi dan saat tutulang isu perburu dan saat tutulang isu tuli do akabona tulang bona wai sujak pendapat nodo si takasan gugur mahat pengimpulan nungara di ruana sida ala dipanggil para do sidang borabi pedung sisa dapat jaluan namanya di sinamuk ni si muli di horong ni pihak olo dung si puli somani pakata yon tentu tidus nurana sida adong doi sai mangduti muse pakata yodi hata honon ni pihak parburu ma pada hata ni parburu ma nung di gebion gebi mai raja nami nina parana muse tentu donon ni pihak parburu ma dibilangan ni sinamon ni buruna sadia jadi dung di hatahon maradus mamsek dung marsi ikilan marsi tawaran olah tata sangat sasitong na ngadik di hatai di tiki ulang merkusik dapat buhata sadia bilang sia alai di lokatan inda dua harga jeperjut marga do jeperhata ido na dijaga ni padehata ni perpur nangsungan ni padehata ni parana dung dosohani nasida tentu di padar sehari 2 hari pakata yono tu akan mertona tu nangsungan buruna nangsungan di pihak perpuru calon nama hata pada royon sian raja huta jadi bolo raja huta merdukung tentu tohnon nama tentu nengadok kiat song dia kahusi-husi ni punah hasuton pihak parwana do pihak perpuru toh tahu kamu napinya porat ni tangyangi bolong nina hata orang ni pihak parwana pada hatai ma napina porat ni tangyan jadi bolong di hatahon tidusin roy nasida tentu pasatun pihak perburu ma songong patujuloni puhin sinamuti tu pihak perburu pasatun pihak paranak ma puhin sinamuti naleng parumen patujulu dan sikot lebih sulit adong do dading benon dan mena tu pihak perburu jadi bolong si puli songni tentu lianon ni pihak perhatian perburu ma kata pasu-pasu hata tangyang na song nama isyarana puido atau pasana song nama donon ni padehatan ni perburu tidong ni pasatan song patujulo di bunyi sidam burunami di partikian parjurma doron nami tu natoras ni nanaing helanami adur hadu kema tugu-tugu ni lopu adur hatiti tugu-tugu ni orpo nang sarma tua mahamu amang borudo tamu napuru pairing-iring pahopu tujulan neron saat mayatong tunamar ini saat maya itu marno asal lemak masih lejuang lemak di babon mana ku dia pihamu amang borudo tamu saya tu sima dapotan aka asapotan nang song lima dihamu aka na mardongat tu marabaranggi don masongan hata nina dua-dua asa tapunak ni si bagading di duluk ni pangirin oras mahamu akan namar ranggi alat tingkat do biar kami hamu marsi peiring-iringnya song lima atau pasana jadi di hatau pasana udah namsek asa baku nama rato banan dia kata di rupian oras mahami nama jalo patu julu ni sinamu ni burung nami di partikel tu gabi nama hamu amang boru dami na mangalian song lima atau pasaras ditutup mei pasti kopon saat sani sulu saat tu betul tidak saat patu julu di sinamu ni burung nami di partikel saur mahita tu panggabian jalan tu parhorasan tu ni di pasaba buin sinamu tu natoras ni naneng si burung muli dungi udutan nama musek rang-rangan nama disiaka pakatayon aka panadayon aka sirampe manis aka ruh di parceparan bolu dulu nujuk semangat jebar mangin nani doban nang songoni aka parsuyan on termasuk panadayon
pada dia tu sada punguan cibolo adong do punguan anggoran adong anggar dasar sabtu tu parsuya alai odo pada dejo tu punguan ni polo so adong anggar dasar di patu pa urus si gurang-gurang madido jadi pasatun ni si pasatun ni parburu ruru ni ada di hina diulang nucuk kurang-rangan nama itu panggohina haduan panggohina sinamu dunia kapan dayon polo nama sangai nunga song nagilam sipelo ola menggora sehari manang dua dari menggora terpersago mama tidak manang diguari ngai paket ditutup jadi demi sirape manis dua sada mon dua masih para anak sada siap perbandingannya dua sada 1 juta dia noni para anak 500 nah dia non perbu itu sirape manis jadi dungi musik nang duti akapakata yoni tentu jalan di pihak para anak ma baros ni bu ini sinampat dulu di rangrangan nama sedia bilangan di ulus di dusnira pihak perburu para anak mai na utoru minimal ulus asasa ulan cuk pitu bulung pitu lebar pitu dewa siap pitu nama ngigil lame portung sasa pitu 20 yang 10 nama ngigil lame alai so dirang-rangi pe polo bilangan di ulus polo dia ada naku pitu bulung nang pitu lebar na si pasahatun ni pihak perburu tu pihak para tarsong ni do tu dia mana pitu ulus pasamu ulus hela ulus tu siap panobat sada matuduan oma panggohina langsung ni di ulaun sulang pahopo ulus pasama ulus tu hela susah panobat ulus tu pahopo ido asai kopi tu bulu minimal gudang ni ulus bolo dewa siani nadi igil paranak di tu parpuru ala torok nasida jadi somalla atar songor huru ni ada sipatu pohon ni parpuru menakir sirapi manis ulus-ulus tinun sadari langsung ni akadek jadi bolo jabar mengunan ya dopan tentu sisa sada pinado odo nagabe sopanium ni parana parpur las odo musek mulak ida sai nagabe songon bulan ni dekena ida sai dikuari ulu dekken mulak jadi pasahaton na doi sudi jadi bodoh saya dirang-rang sudah ka ruhutnya ada nalasi lo dan nanti lo cuk sipul mai di pasar mai aka tu dah tu ni huta na tu ni huta pihak perpuru do na tu ni huta ni pihak paranak aleng guna makatahun dan tu ni huta perpuru ima nalam makatahun ingat jadi peluru ni lawan di bolo di do ingat tong madua sada dua siap par anak sada siap perburu 1 juta siap par anak 500 siap perburu 200.000 siap par anak 100.000 siap perburu tersongan ido negoran perbandingan dua sada tanpa tokan 200.000 sudah 500.000 250 tersongan 200 150 400 200 ido negoran dua sada jadi songan mamang enang songon nabui pinatulas saut polo tu kurang do bibe atau padohki dikema bekamu marite aka panutur jodoh kepada di komentar di YouTube on alai pinang hidup asa pui musik gabe diaka gabe pai di YouTube ni kadoman nang lupa asa ditekan tanda lonceng asa pui kita marsya cara-cara tujuan erat alai bolo kurang tingkan diperkila loramu song video on ausok kamu share song 5 panduan sianau